Bisnupur District ki Moirang Police Station na konba Tronglaobi awang leikaida chahi asigi April 3 ki ahing nongyai matungda kuki militant singna bom pokai handuna sihan khiba pikliba machin manaw ani gi asiba hakchang matam sangna imung manungna laudana lakhiba adu ngarang ti Rims morgta imung manung amadi Tronglaobi awang leikai gi miyam laktuna leikhidaba angang ani gi thawai yaudaba hakchang sing lauduna aroiba mathong mangam pangthokre thodok asiga mari leinana semkiba JAC amadi khoi saunaraba miyamna thodok asibu ning Fong Doctuna, Angang Anigi Asiba Hakchang Sing Laudana Lakibani, Banbaya Badi Tronglaobi Togdok Asigi Hek Nongalak Pada Togdok Asibu Yaning the Fong Dok Laduna Koi Sauner Bamiamna, Tronglaobi Maning the Ladiba CRPF Outpost at Thomzil Lubada, CRPF Personal Singnat Nong Makeup Torok Pada Mui Ohum, Sikiba Amadikaya Amana Asok upon Nankibagi Togdok Sing Asina Maram Oiraga, State Asida Matam Sangna Miyangi Ho, Laktuna, Later Kibani, Nakalamarom the State Asigi Chief Minister Yumnam Kim Chana, Imung Manungi Miyoi Sing Maruaina Apokpa Amadi Apokpida Tabak Pigani Haina, Fongtoki Bagaloina, Lakidaba Angang Anigi ex Gracia, Pigani Hibagi Tazaba, Tamki. Imung Manungda Angang Anigi Tawai Outer Bahakchang Sing, Lobina ba public function Kayada appeal Toduna, Lakibani Adubu Imung Manungna, Lakidaba Angang Anigi Hakchang Low Hibayadana Later Kibani, Adubu Handak Ikui Dringiki Mamangda Imung Manungna, social media that Hagalapa Postamada, Imung Manung Amadi Lengaki Marakta Yasinaba Amata, Purakhiba Laiti adubu leikhidaba angang ani asigi thawai yaudraba hakchang sing lauduna angang ani asigi aroiba mathau mangam sing pangthokning bagi wafam sing phongdorakhi imung manung na miyam da haizaki bagi matung inna ngarang ayuk imung manunggi miyoi sing amadi laikai gi miyam na Rims ki morta laktuna leikhidaba angang ani gi thawai yaudraba hakchang sing lauduna Bisnupur district ki Phougakchao Ikhai de leiba Lamthapungda angang ani asigi aroiba mathau mangam sing pangthoktuna leiron chanki imung manunggi miyoi sing amadi laikai gi miyamna Rims ki moktagi angang ani gi thawai yaudraba hakchang sing lauduna Phougakchao Ikhai fauba lakpagi lambida nambol amadi Bisnupur da ngaihak panthaduna lamdam asigi miyamna leikhidaba angang ani gi mafamda laikatuna awaba phongdokhi